I think amene amapempherawa anayiwala chimodzi, kufunsa kuti amene akufuna kulandira Yesu ndi ndani, poti amalalikira anthu. Ndiye ngati alipo ena ochimwa ngati ine, munakweza dzanja mwamba, mulandire Yesu lero lino. Ena anaika zinthu zawo apopo, maybe ena anaika zinthu zawo apopo bwese pano pamwina kapena zinthu zawozo na MBC, ma journalists, they put their mics there. Amene angafune kupanga move ma mic awo. Kuti bwere apapa. Oh, it's okay. Ndikhale pansi. Oh, akadzakhala, eh? Okay. Mukhala papa. Okay, all right. Is that okay with you? Okay, then the laptop. You will come. Brilliant. Tiyo kai. Right, eh? How is it? Ikuoneka ba? It's all right? Okay. We need to put here. Put it on the side. Put it on the side. Olemekezeka Richard Minobanda, amene ali Secretary General Malawi Congress Party, komanso Jessica Bwira, amene ali Publicity Secretary wa Malawi Congress Party, atsogoleri onse, ma members aku NEC muli pano, ndaona ambirimbiri muli pano, ali Kadzipatike komanso akudowa, onzathu akudowa, Kusamba Dzonzi, Acholera ali pano, Director of Women ali pano, Akondi muli pano, ambirimbiri ndithu. Aku region-iso motsogozedwa ndi Ochilondola kuchoka kudedza, zikomo kwambiri mwafika pano, komanso nkhalakale pandale olemekezeka Heather Ntaba, komanso taonanso pali pali Zelia, kodi Zelia, komanso Atsogo Kemso muli pano, my brother there Gaf, oh, good to see you Gafa, yeah, yes, Hene Mumba, my cousin, good to see you here, and everybody else from Malawi Congress Party. Tonanso Aveta Kantukule, former ministers Khumbidze ndena oterowo, maulemu anu ndithu, komanso nonse members from the press mwafika panopa, landirani ulemu. Good afternoon, fellow citizens, especially our brothers and sisters from Malawi Congress Party. I want to tell you one thing before I begin my statement. We got this. And I say it without any iota of doubt, with confidence. Not only that, but because I've seen what you have not seen. The devil comes to kill, steal, and destroy. Will not allow that on Mother Malawi. I address you on behalf of Malawi Congress Party, and more especially on behalf of our presidential candidate, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. The one who won in 2020? No. 2014, he won. He was robbed of victory. 2019, he won. He was robbed of victory. But God did not allow it. 2020, he got what belonged to him. And that will not be taken away from him. That's why I can confidently say, we got this. On September 16, Malawians went to the polls. You voted in peace and more especially with purpose to choose your leaders. It is our resolve today and our shield against those who steal the will of the people. The fact that you voted in peace and with purpose, that has formed our shield and our resolve to protect the will of Malawians. Our independent teams of party agents, lawyers, forensic experts have worked without pause since elections day. Their findings are very clear, they're consistent, and deeply troubling. We state plainly and without hesitation, they, the Democratic Progressive Party, have not stolen anything from us, but we have caught them stealing. Ndiyankhule mChichewa: sanabe yayi, koma tagwira akuba. And I want to tell them this, our colleagues from DPP, we got this. To those that try to steal their way to victory, know that we know that you know that we know your ways. I want to say that again. Know that we know that you know we know everything about your ways. This is not 2014. It's not 2009. It's not 2004. This is 2025. Simungabwere ku nkhondo imene enafe tikusewera ndi ma drones ndi mipeni yayi. You can't bring knives to a drones fight. Never, never. What I've said here are not slogans or empty rhetoric words. They are conclusions drawn from a body of evidence our teams have already compiled. Original polling station results forms, agent statements, time-stamped photographs, digital transmission logs, and mwachizungu ichichiso kodi Jesse, kodi you lecture English languages Mshasa College? Okay, koma alemba chomwecho ndiye sindichitchula. Akuti contemporaneous notes. I'm an engineer speaking figures and drawings, so please understand me. All right. And contemporaneous notes, ichi ndi chilemba, SG, mundilembere pa WhatsApp, nchisunge ichi chiloweze. I must go to the computer muli pano antaba. You know this, I believe. Okay, and from their notes, from accredited observers and party agents, the pattern is logical and traceable. Raw results recorded at polling centers do not match figures later announced at tally centers. Pa polling center alemba zina, tally center ya pa constituency zina, zimene zikupita ku MEC. Null and void ballots are concentrated in MCP strongholds at rates far above plausible error. And critical stages of result transmissions were accompanied by coordinated operational failures, especially in the central region. Key factual points that demand we would like to inform Malawians and more especially our members are as follows. I think it was good using this laptop of yours than kuzolembazi. Izi nzanu SG, ine zanga laptop, I think this is better. Thank you, Jess, for this. Huh? On 18 September 2025, a case as an example emerged in Mtakataka constituency in Dedza. Can you display it for us, Ada? Just to move a bit. Now, apa ndiyankhule Chichewa. I will just come here. Can you zoom? Ngone zoom. Sakaona anthu andi kumapasa copies anthu a media. When you see for our brother and esteemed former president Arthur Peter Mutharika, mavoti awo apopo ali pa 8488. That was manually entered data. Can you now go to the one they did electronic transfer, kuti apanga punch, kuti apange ma totals? Can you go that one, the second one, the original, the ina ija? Tingwapasa copy later on. Inakwera figure ya APM yokha. So this is not only in the district, it's in several, about 12 districts, including Mzimba, Likoma, Neno, Luchenza, and other various districts. And for Likoma, I went there myself. Nadabwa kuti Likoma zona atigende miyala atigendera muja. When you look at the manually entered tally sheets, Likoma APM has got less than 2,000 votes. 1,020 something there about votes. Koma za electronically yapanga enter into the system, it shows kuti ali ndi over 6,000 votes. And these are facts that I'm saying we have seen. When I say we got this, I mean WEGOTTHIS. We got this. Another example, ndikuti kodi the several such, another example, tapanga nina ija ya another manyo, angona kuti kumene tikunama, ina ija kutiko, the second one, kodi iyi ndi yani kodi? This is, hey, anyway, we just show the media the examples, what you have, just copies. Now goes now, you can't have everywhere only ya Peter Mutharika increasing. Electronic. Now, that's one aspect. And as I speak to you this afternoon, we have already lodged a complaint with MEC yesterday, last night, on this one, before 10 o'clock, we had already lodged a complaint with MEC and assigned apanga stamp. We can show you copies if need be, just the front page, not everything. We have submitted to MEC. You must also appreciate kuti when you submit, kuti zafike kwa opanga announce kuti tandira complaint yakuti there's a process. So sometimes what announce here, mwina sapanga acknowledge later on, don't blame us or don't blame MEC, it's a process. Yoti mukapeka katundu, it goes through stages before they make announcement. So bear with us and MEC as well. Oh, it's working. And MEC as well on that. Number two, stuffing of ballot papers into ballot boxes in various districts. And we have an example of Mangochi Masongola. Malawians of goodwill in Mangochi called us with evidence that some took videos of people stuffing ballot papers into ballot boxes. And last night we dispatched a team of people who this morning have done a great work and have sworn affidavits, 12 so far, from 12 monitors from 3 constituencies in Mangochi, as we speak to Panopa. We have already lodged a complaint with MEC this afternoon, and I believe kuti it will be acknowledged later when they have a press conference about the same. And we're still compiling the same sworn affidavits from various monitors and matters of goodwill, even the presiding officers who have said no, their conscience is very clear. They don't want to be under the spirit of mammon that loves money. They said, no, we can't do this. We have to speak the truth. Some are coming from Blantyre and others elsewhere with the same evidence which we submit to MEC maybe tomorrow. But it's easy to come as many submit the two examples I've given so far. Direct, on this one, you see, anzathu watu wathokoze, anzathu wa DPP, they were very smart on this one. They had a good game plan, including from propaganda, ya media, kwamba bwino bwino, well planned. Let's give credit where it's due, but ulendo no, we got this. We got this. They are well planned and they are well organized scheme, and their plan was very good, but in an evil way. So we give them credit, they are very good at it. Planning nicely to do evil and bad things to Malawians. And for that, we give them credit for that. The ones that planned this scheme of stuffing ballot papers into ballot boxes, they were clever. They knew that at the end of the day, Malawi Congress Party will go for physical auditing of ballot papers. Now, anapanga tu plan B, kuti ngati we go that route, tikapezemo zawo zambirimbiri mkati muja. That's why ku Thyolo kupeza kuti ovota 181, koma mavota APM 207,000. Ndiyo kuti azipanga stuff mutimo mene muja. Now, oh, laptop yanu Jesse, cha tima suka, I didn't know kuti ufetoko eroti, basi chima panga ujeni. Kamene, kamene, patire mwina. Kapanga. Oh, yeah, it's okay. Ah, sichanga, pepani eti. Now they had a plan B kuti once we go for physical auditing, we find the ballot papers in the ballot boxes. That's why we have written MEC kuti when doing physical auditing, don't just count, but let it be a physical auditing. For the law says physical what? Auditing, not recounting. Physical auditing. Checking a ballot paper kuti the original ndi NND against what was plucked from the ballot papers and booklet. The serial numbers, all that must be checked. And unfortunately, there's no time, but it has to be done at all cost so that the credibility of the election is not in question. Then the third one is direct discrepancies. You find that in multiple polling station, result forms signed by presiding officers and party agents show different tallies from those being announced at constituency tally center. These are not clerical differences. They are systematic shifts favoring a certain candidate for a particular party. And the simakhala one constituency is almost all what? Constituencies, especially concentrated in 13 districts that we mentioned across the country. Now, chodabwisa chonena kuti Central Region kwachuluka ma null and void. Dedza yo, Lilongwe Rural, 22,400 null and void, which is more than a constituency number. Actually, ndoti Likoma, 3 Likomas null and void. Dedza 10.5, Dowa 8.9, Kasungu 8.2, Salima 5.2, Nkhotakota 5.6, Ntchisi 5.9, Zomba 4.8, Mwanza 1000, Rumphi 1000, Karonga 800 chakuti, Nsanje 2.7. Now you find kuti where DPP is strong, like Thyolo, Mulanje, 400 chani non-void votes, koma kumene MCP is strong, in tens of thousands in terms of non-void votes. This pattern, and that they were smart indeed, but not smart enough, because when you add Central Region alone, we are getting to over 150,000 non-void votes just for Central Region alone. And this we have not yet put to MEC because tipanga submit today before the close of business today. Iyo kamene kuti we are still compiling from other places, so we know by the end of the day iyi tipanga submit. I believe we're on track, SG and also Akazipatike, kuti we are on track on this one. Tithamange ndithu imene zitheke. Then again, we've got a chain of custody concerns. In several instances, our agents were denied full access to tally materials or were obstructed when attempting to verify constituency level documents. Even at polling centers, when it was time to count, our monitors were sent away and their phones were snatched. Especially in the Eastern Region, Sapitwa Belt. I don't call it Lomwe Belt, I call it Sapitwa Belt. So I've got the Eastern Region, Sapitwa Belt, and pockets of the Lower Shire, whereby our monitors were literally denied access kuti inu chokamone munomo timapange count ma votes, and our monitors were chased. Whether they were compromised because the God of Mammon is at work, I don't know. But God is great. The truth always prevails. These obstructions break the chain of custody and raise the risk that original records were altered after polling. Their phones were confiscated and denied to monitor the counting of votes and sealing of ballot boxes. Because these are factual evidence-based findings, and because of democracy demands, and because democracy demands transparency, the Malawi Congress Party has taken the above complaints to Malawi Electoral Commission, and we're compiling more evidence on the same, except for one, ndakamba kale ya null and void votes in Central Region, which is suspicious. Sinachitikepo. We are trying to check m'mbuyomu. It has never happened before. It's a new way from Tipp-Ex to null and void. Amata amaita DPP, they are good at that. They've done a good job, but no, we got them. Now, we kindly request and we kindly and politely request Malawi Electoral Commission to look into our complaints in a transparent but expeditious manner because time is not on our side. We will also appreciate if MEC can publish every constituency level result form and explain any discrepancy between polling center figures and later tallies. Tiwapempha MEC zimenezizi. Our SG will be writing them on this request because tangopanga ma complaints iwo and we have written what we want, but again, we want them to go beyond that to have put under kind of credibility, a kind of trust in the electoral process. So we're saying kuti we are asking or we will appreciate if they can publish publicly the constituency result form and explain any discrepancy between that. You see, what's happening is what we discovered, as explained earlier, when, like in my constituency where I come from, Mzimba Central constituency, by the way, I'm the only running mate who has won a primary seat. Say congratulations, guy. Eh? Sanalengeze a MEC eti, komano za pa ground chabe. Now running mate wa primary seat akaliphire pa national level. Ah, yeah, no, not possible. Now, what's happening kuti, for the sake of our friends to understand, when transferring the upper manually transmitted computed tally sheet into the EMD, wezeka kuti mavota ipe mwaja atani. Now this one is a software that is being used across the country. In no way only one or two or three or five or 16 or 20 can be compromised. It means every EMD machine was compromised in that area, in that aspect. Now, if that is compromised, what about the total tallying system ya pachani ya ku MEC iko? So we want kuti a MEC apange check the summation because, like in my constituency, I've got 50 polling centers. So they were adding manually. Huh? They were adding using the machine. Then we believe that's where now the trick was played. Now, if they're able to penetrate that and penetrate that, what about ku MEC kwenikweniko? So we trust MEC, we trust everybody, we're not speculating anything, and we believe in MEC and respect MEC a lot. Koma tikupempha kuti mwina kapena atangoonako how summation ya ma results from polling centers, the formula enda bwanji, because ine ndi engineer, timapanga ma summation using Excel sheet. Jacob Hara, where's Jacob Hara? He knows how we do summation, fill quantity and cast quantity. Sometimes use AutoCAD to computing, koma ngati sumadziwa kwenikweni, you use what? You use Excel. Ukafuna kuba ena the summation ija, they put some figures to increase volumes. So we're saying tupemphe mwina kapena pali kena kake. Now the worrying part doti is only consistent with one candidate. That then you only a blind cannot see who's behind this. Only a blind man cannot see who is behind this kind of problem. So we're saying no. Tionepo pamene papa. We call upon MEC to protect all physical and digital election materials to preserve the chain of custody pending investigation and any necessary judicial action, because zinachitikapo paka pa nthawi yapo ku 22 kandi kuti kumene kuja anawotcha warehouse to anthu kuti no tsapange recount, and we know how our friends operate. We don't want that. So we are calling upon MEC to work with, we are polite and kind calling upon MEC to work with our security agents kuti but the ballot papers, ballot boxes are secured kuti ena ake asaotche pending whatever we need to do. As Malawi Congress Party, we will pursue, I want to assure Malawians and especially our brothers and sisters from Malawi Congress Party that we will pursue every lawful avenue. That's number one. Every lawful avenue. Administrative, that's what we're doing at the moment. This is administrative. If we see no progress, civil ways. And where appropriate, criminal avenues to ensure accountability for those who attempted to subvert the vote. Again, I say this, we got this. I want to say this once again. I want Malawians to know they did it in 1999. They did it in 2004. They did it 2009, 2014, 2019. I want to assure Malawians 2019 was the end of vote rigging. Any attempt to do that will be met with what we are doing at the moment. Dr. Chakwera pursues and advises us to uphold the rule of law. That's why you've seen chipani chimene chili mboma ndi chimene chikudandaula kuti a opposition afuna biyani masankho, instead of opposition kudandaula kuti amboma akuba masankho. That's how transparent, honest we are, and we will never tamper with any electoral process. And that's what Chakwera stands for, and that's what we as Malawi Congress Party stand for. This is the first time I've visited four, of course, my friends, some presidents, we are my friends and ministers across Africa and some in America, saying this is the first time whereby the ruling party is complaining of an opposition party trying to rig elections. So ndife opusa yayi, koma ndife chilungamo. Koma kupanga chilungamo kwathu ena asaone ngati ndife ogona. Our institutions, our observers, and our civic resolve are stronger. Will not be intimidated by manipulation, sabotage, deception, because I've seen a lot of people, even upright men, have been deceived. No propaganda. No matter who has been hired to champion the evil agenda, will not be intimidated. I've been attacked personally on social media and everywhere, but I've got eyes on my ball. I never get moved. When you stop at every dog that is barking, you never reach your destination. I repeat, when you stop at every dog that is barking, you never reach your destination. You miss your goal. We will not answer to taunts with threats, because we have seen facts, we have seen evidence. And only those who are hired to champion the evil agenda through propaganda will still be blind to what you have said today, what I said on Friday, and what is going on. We will answer that not with threats. As someone said, "Ndikunyenyanyani." Ayi, we don't do that. Abusa Chakwera akanyenye munthu? The only person who can nyenya is the one who can steal elections. We will answer them with evidence, law, and the full force of a democratic procedure. They came with knives to a drone's fight. Auponda. Lastly, but not least, a lighter one. A lighter one. Maybe before I got there. On Friday, when I was called to come back from Mzuzu to Lilongwe, the police and other people told me that there are people following you. For 3 days, my movements in Mzuzu, from home, Tally Center, we are holding meetings. And when we left coming this side, they followed us. We stopped at Jenda, a stop over by Platinum to just buy a few things. We saw the cars were stopping somewhere. My security people with the bodyguard said, "Can we apprehend them?" Then I see ana achepa, children are few. Children are very few, ana achepa. So at the road broke, we told the police, galimoto iyo, kutondoona kwamba ku Mzuzu, kwamba dzulo dzana. And they're not smart and clever. If you're following someone every day, you change the car. But they think we are so dumb, and so they were apprehended and they're in custody. And the more details come later. We are not moved and intimidated. If you're one rightly, why follow people? Why issue threats? Why propaganda? And by the way, in terms of propaganda, we cannot sustain propaganda based on a lie. It has an expiry date. The only two people that succeeded to do that, the what Goebbels, Adolf Hitler, and again my good friend Comical Ali ku Iraq. We are bombing Americans, chani chani. And people are believing that indeed. But with DPP, I don't see a comical ally with DPP. I don't see any who can attempt to be a comical ally or Goebbels to certain propaganda. It has expired date, and most of them is expiring. Malawians, open your eyes and see the truth that we're trying to put across. Whether majority are believing in deception, the law, democratic procedure cannot be blinded. So it doesn't matter how many people have been deceived and have been blinded, the law and the democratic procedure cannot, and I repeat, cannot be blinded or deceived. As I said, lastly, on a lighter note, have you noticed that titangovota pa Tuesday paja, mafuta ambapezeka ngambwi ngambwi, mpaka lero no queues? Have you noticed kuti no more blackouts? Ku Mzimba ma blackout makhala twice, three times a day. Mulongo muli limodzi, koma closed voting 6 o'clock pa mafuta ngambwi ngambwi, ma blackouts kuthera patipo pompo. Now, when Chakwera said kuti these are cartels and because it's been very generous and accommodative, not firing people that are deemed cadets, little do you know that they'll come back to haunt us. Media people, you are here. Go around town. Kuti mafuta mapezeka litiro. Magesi, are there blackouts anymore? No. All this was properly timed to embarrass government prior to elections. And only those who have been deceived and blinded by the spirit of mammon with money cannot see this. But hey, there are some of us who can't be deceived. I want to say this boldly and strongly. The darkest hour comes before dawn. I repeat, the darkest hour comes before dawn. No matter how dark it is, light always conquers darkness. To my fellow Malawi Congress Party members, I want to tell you one thing. The road may be winding, long, dark, and narrow. But hey, the light is here. And we'll get there sooner than later. I thank you all for listening. Maybe you switch on that one, you switch on. The way Zodiac was here, just don't want to listen. Yeah. Okay. Tipatseko kakang'ono ako kali pa microphone. Ah, this one. Yeah. Zikomo kwambiri. Tathokoza a running mate. It's off. Okay, I thought I had. Use this. All right. Ingobwerera pomwepo. So, oh, pomwepo. Zikomo kwambiri a running mate. Naona kuti chifukwa chakufunikira kwa izi kwa nkhani ya lero ndingo mwasanga kuyika mchichewa. Nkhani ya takumanana pano ndiyakuti masankho akuchitika, ife a Malawi Congress Party tawina kale, ndiye mutu wa nkhani ili pano. Ndipo a running mate ayamba nkuonetsa kuti 2014 adayesa kutibera, 2020 ndi pamene kunakhala ngati Ambuye atibwezeretsa. Ndipo chimene tikunena ife a Malawi Congress Party, ulendo uno sikuti wina afuna atiberenso iyayi. Ndekuli ena mukumanena kuti ah, akuberani muli pa mpando. A running mate anena kuti ayi, sanatibere chifukwa MEC sinatani, sinatulutse mtsogoleri mukuti wani wawina ndani. Chachitika nchoti tagwira akufuna kuba. Nde mukamayankhula anzathu a DPP, m'malo moti tawina dzinenani kuti tagwidwa tikufuna kuba. Imeneyi ndiye nkhani, mudzinena kuti atigwira ndipo umboni watani, waonetsedwa. Ndiye nkhani imene a running mate amatsindika lero. Chimene akamba iwawa ndi chakuti Tidzisiyanitsa kuti ukakhala pa mpando sikuti udzibera masankho, udziwina poyerayera, osati kumazimenya chidali kuti ife timadziwa kuba. Nde ulendo uno mwakumana ndi anthu oti akugwirani. Simunagwidwa kuno kokha, magwidwa kumpoto, magwidwa kumwera, magwidwa kulikoma, magwidwa kulikonse. Nde kumene mukuwauza kunja, auzeni zoona. A running mate akuti auzeni, Achakwera akunena kuti nenani zoona kuti magwidwa mukuba, osati tawina. Tidzinena chilungamo mmene zinthu zilili. Nde nkhani imene apempha iwo, anena kuti chonde a MEC, tithandizeni, yang'anitsitsani zimene zakhala zikuchitika. Alongosolanso kuti mabedwe ake amatani. Choyamba, pamaoneka kuti kumaonjezeredwa manambala a Mutharika. Anthu akumudzi mwina mukumalephera kulongosola kuti kodi akuti amaba motani. Choyamba, paonetsedwa pepala apa loonetsa kuti zoyikidwa mu kompyuta zikusiyana ndi zolemba pamanja. Zinazo amaonjezera ndikumachepetsa mavoti Achakwera. Kumene kukuonekanso nkhani ya null and void kapena zimene zawonongeka zapano, konse kumene MCP imaoneka kuti ili strong, zikuoneka kuti zambiri zimangoyikidwa pambali kuti zawonongeka, kutanthauza kuti mavoti ambiri ama MP, a president, makamaka a president, ayikidwa pamodzi ndi owonongeka. A running mate anenanso kuti ife amene takhala pano, ma monitors ena amatulutsidwa nthawi yowerenga, amatulutsa m room, ndikupezeka kuti ena mpaka kumathamangitsidwa, ena kupwetekeka mkati, chifukwa kumudzi kumukenodza kuti kodi chatsitsa dzaye nchani? Nkhani imene timakambirana pano ndi imene iyi, kuti tabwera kudzaonetsa kuti anthu amachita kugwiritsa makina imene akuti software, kutanthauza kuti kumagwiritsidwa ntchito mamashini kuti anthu awo abwere. Nde nkhani chimene tabwera kuti tidzanene pano ndichoti ife ndife oyamika. Amalawi, munadzipereka, mwapita mwakavota, tikuthokozeni kwambiri, ndipo mwasunga bata. Nde ife tabwera pano kudzanena kuti chilungamo chioneke, ndipo wina akamationa tili du mmene tililimu, sikuti ife ndife ogona, koma kuti ife timafuna kutsata ndondomeko. Ife ndi chipani cha chilungamo. Kukhala pa mpando sikutanthauza kuti tidzibweretsa chitonzo. Tidakafuna zidakakhala zonsezi zitasokonekera, koma ife dziko lino timalikonda. Achakwera amalikonda dziko lino. Sikuti iwo akunena kuti zonse, akunena kuti chilungamo chioneke. Ndi apapa mukati muonetsetse zalero, taona kuti masankhowa, kunena zoona, wina atafunsa ndi chani chachedwetsa zinthu, tinena kuti chimene chasokoneza zinthu ndichoti ena, makamaka titi anzathu a DPP wa, m'malo moti ayendere chilungamo akuyendera kufuna kubera. Nde timanena pano pa kampeni, ife timayesa kuti DPP yasintha khalidwe. Timadabwa anthu oti sanapange kampeni nkomwe, osadziwa kuti akonzekera kupanga stuff, kukayika zinthu muma box. Nde ife tidanena, kanthu koyipa sikalowa, kanthu koyipa takapeza. Nde uno chipani chino ndi mzinda woyera, ndi mzinda woyera umene siudzalola kuti kanthu koyipa kalowe ndithu. Aliyense mu mtima akumbukire timayimba popanga kampeni, Mulungu wathu wakhala nafe chifukwa wakagwira koyipa kaja ndipo wakayimitsa. A MEC, tithandizeni tiyimitse kanthu koyipa. Mzinda woyera ndi uno, ndipo nonse kumene muli, Malawi Congress Party ndi chipani chabata, ndi chipani chomvera malamulo. Tipitiriza kwathu ndikupempha, Ambuye khalani nafe. Mmene tinkapereka pemphero lomaliza ndi zimene adzanena pano a running mate motumidwa ndi Achakwera. Tikupita kumapeto, a running mate akhala akutenga mafunso. Nde ndipemphe kwa amene talongosola kuti mwina ngati panali ma phrase ena, poti tamva kuti ati kunali zizungu zosokoneza tsagwano kutsogolo, matsagwadi kuno, nde ndipemphe kuti amene sitinamvetse, summary ya zimenezizi inali mmenemo, kwa anu ake chinthuchi ali kumudzi, anu ake sali pano pa Capital Hotel. Tikuyenera kuti tilongosole moti aliyense amvetse. Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino ndipemphe mafunso amene ayankhidwe ndi a running mate athu. Nde munthu akafuna kufunsa akweze dzanja, anene kuti akuchokera kuti. Tipemphe mafunso. Anthu mabwera ndikale ndipo kuli zambiri zoti tichite. Malawi Congress Party imafuna ilemekeze nthawi yanu, nde mufunse funso direct, ndipo ngati funso limene wafunsa wina wafunsa kale, lisabwerezedwe. Amene tikufuna tifunse, anyuzi. Bwerani pano ndipo masukani, funsani china chilichonse. Tikufuna kuti muyankhidwe. Inuyo ndi udindo wanu kuti muthe kufunsafunsa. Masukani ndithu, mubwera kutsogolo kuno. Tilibe roving mic. Zikomo kwambiri. Ine ndi John Paul Kaini kuchokera ku Zodiak. Ndimafuna ndingomvetsetsa kuchokera kwa inu a running mate komanso mwina chipani chonse kuti kufikira pamene tili pano, mutha kunena kuti ngati chipani mukukhulupirira kuti bungwe la MEC layendetsa bwino kapena liyendetsa bwino chisankho chimenechi, kapena mwataya chikhulupiriro mbungwe la MEC? Pachiwiri, pali madandaulo angapo amene mwakhala mukubweretsa. Kodi muli ndi chikhulupiriro kuti pa nthawi yochepa imene yatsalayi, chifukwa mwa malamulo bungwe la MEC limayenera kulengeza zotsatira within 8 days, ndi nthawi yokwanira kuti a MEC atha kuwunika madandaulo anu ndi kubweretsa zigamulo? Lachitatu, bungwe la MEC kapena kuti inuyo ngati chipani munali ndi anthu amene amalondoloza bwino kuwerengesera zotsatira zachisankho kapena kuti parallel tally center, mavuto amenewa mwawapeza liti? Amene mukubweretsawa mwazindikira liti? Mwapeza liti? Was it at the point where the election was being counted, kapena pa nthawi ino pamene zotsatira zayamba kufika ku National Tally Center? Ndimafunanso nditamvetsetsa pa mfundo imene afotokoza kumapeto kuti Can you limit yourself? Okay. Panali anthu amene mukuti amakutsatirani ndipo apolisi awatenga. Mwina I don't know if it is too early to disclose their names, koma ndimafuna timvetsetse kuti anthu amenewa mukuti ali m'manja mwa polisi, koma kufikira lero sitinamve chilichonse kuchokera kwa apolisi pa nkhani imeneyo. Anthu amenewa akusungidwa kuti? Ndi ndani? Zikomo kwambiri. We'll take the first three. Machon, limit your questions to two, please. Alright, dzina langa ndine Messi Matonga kuchoka ku Times. Ine Hold on. Wait. Okay. Messi Matonga. Pakulankhula kwanu munayankhulapo kuti mavoti kapena zotsatira zimene zikumaoneka kuchoka ku chipani cha DPP zikumaonetsa kuti zomwe zalembedwa papepala ndi zimene zikumakatuluka chinthu chija chikapangidwa print zikumaoneka kuti zikusiyana, zikumaoneka kuti za a Peter Mutharika zachuluka kuposera zimene zinalembedwa. Ndikukhulupirira kuti ndinamva bwino. System imene ikugwiritsidwa ntchito pano popanga transmit ma results kapena kuprinta zotsatira zimenezi, imene imati Smartmatic, inavomerezedwa ndipo inaunikidwa, ndipo pakhala zochuluka zoyankhulidwa, kuphatikiza kuti kunali ku court kuti anthu akapange audit system imeneyi, ndipo nkhani imeneyi inathetsedwa. Ndinene pano kuti inuyo a MCP simukuikhulupiriranso ndondomeko ya Smartmatic imene nthawi yonseyi yakhala ikukhala kuti ndiyovomerezeka kuti igwiritsidwe ntchito kuyendetsa chisankho cha chaka chino? Zikomo kwambiri. Should I proceed? Yes, go ahead. Okay. Ndine Ruthie. Okay. Okay. Continue. You can go ahead. Okay. Ndine Ruth Daudi from Angaliba. Zipani zambiri taziona zikupanga claim kuti zaberedwa mavoti. Now inuyo achipani cha Congress amene mukanali pano mukulamulira, nimafuna ndifunse kuti kodi mu perception yanu, you've been in governance 2+ years, mukuganiza kuti you have served Malawians enough for them to give you a second chance? And also, I quote the word, "We've got this." Okay. All right, second year, we got this. Yes, I quote the word, "We've got this." With that word, being anthu onena kuti muli mboma kale, why are you not confident enough waiting for the results than making a statement every now and then kuti mwaberedwa mavoti? Thank you. Zikomo kwambiri. Okay. I am. Okay. All right. Alright, zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Nthawi ino ndi nthawi yovuta kwambiri imene mitima ya anthu ili mwamba. Mufotokoza kwanu mwafotokozapo kuti madera ena mwaberedwa, koma bungwe la MEC, ngati nalitsata bwino, lakhala likumalengeza kuti akwakuti malipoti otsimikizika ayenda motere. Mwina inuyo ngati chipani, pa nkhani ya mtendere mungatipo chani kuti mitima ya Malawi ikhazikike? Zikomo. Pa nthawi ino tapatsa running mate mwayi woti ayankheko chifukwa ziyamba olowanalowana. Akachoka pameneko, will give you a chance. Aliyense afunsa ndithu, ndiye mwina akuyankha, you can take your seats, then you come in the order ene mulili. Zikomo. All right. Could I come there? All right. Okay, timvanepo. John Paul from John Paul from Zodiac. Do we kwanza mbili mbili ito. Do we trust that MEC can run the electoral process fairly? We have trust in MEC, no doubt about that. If we didn't have trust in MEC, we wouldn't have been lodging complaints to them. Tikanakhala kuti amene wakhulupirira, sibwezi ma complaints athu apita ku MEC yayi. We would have gone straight to court. But because we trust the electoral process, democratic processes, and we trust in MEC, that's why our complaints are going to MEC. So we are proving our trust in MEC by going to them with our complaints, not going to court. Lachiwiri, unafunsa kuti is there enough time kuti apange look into our complaints? Yes, there's more time. 8 days is enough time. And even if we brought this on the seventh day, they've got capacity, a MEC, to look into our complaints. So we have confidence kuti aona kuti apanga bwanji. And remember, a MEC have got several options. Several options. Do not be misled by propaganda. Na kuti ayi ikakwana 8th day basi a MEC apanga announcement zasi. Which law? Let them read the law. If MEC is unable to verify everything and audit everything, they have got several options. I'll not say them myself, but as journalists, go and read the law, what the law says, the option that MEC has. Sichoncho bwana? Yeah. Then akuti we had monitors and in centers and again is this how this happened and mwazipeza liti? So you see, we voted on Tuesday. They started counting the votes Tuesday madzulo omwewo. Results started trickling in on Wednesday. So by Wednesday, kumamalizako, we started getting feedback. The same Tuesday madzulo, like from Mangochi Northwest and other centers where our monitors were chased, we got them the same day. And the complaints were lodged at the local polling center already and to the DC, and we have that evidence. But we are yet to submit to MEC, maybe lero or mawa, tipanga submit to MEC. So we started getting some of these issues like the chasing away our monitors, not allowing them to count, monitor the counting and the, what do you call it, and the counting and sealing of the ballot boxes, same day Tuesday. Tinamulanda zijo zimenezozo. But we said, okay, complain per polling center because we need evidence and take it from there. So that's part of the affidavits we are getting in Mangochi and various districts where we have sent our lawyers to get affidavits. And yes, it's because we had monitors at the constituency level and polling center level. You see, we as MCP, as the ruling party at the moment, tikanafuna kukhala ndi mtima ngati azathu aja, tikanathamangisa ma monitors awo in our stronghold, Central Region, bwinobwino. But we're not like them and will never be like them. But in their strongholds, they chased our people because there are no anthu kuti angateteze. That's how evil our friends are. But we don't, we are cool, we are fine, we got this. Wina anafunsa kuti ena akamandipanga follow, they were following me, bwanji panana kuti and the like. Don't worry, the things that are being unearthed will come out in the open soon, but the law is being followed to the letter and I'm not intimidated. I don't ever be intimidated. As I always say, fear and me are twin brothers and I'm the eldest. My sister Mese Matonga ali bwanji? Gordon, my good brother, kampase moni. That's a lighter moment, eh? Amafunsa Mese za additional votes pajani pa what Smartmatic majani chimandivuta so ma Smartmatic. You see, nena kuti anzathu aja, they're very smart in doing evil. They plan very well. I wish their plans were directed towards positive stuff, not negativity. We have discovered them going to court complaining about Smartmatic was a decoy. It was a decoy. Us fighting them in court, or not us, people fighting them in court while they are busy planning evil and scheming. So it was, yeah, they are good. Tuombele manja kuti they are very good on that one. Tuombele manja kuti they are very good on that one. But they are good in doing bad things, not positive stuff. Do we trust Smartmatic? Yes, we do. Very much so. We do. But remember, this technology is a system that's managed by people and can be interfered at any level. Remember, 2019, there was a ghost in the system you make. Someone interfered into the system. So we can't rule that one out. We can't rule that one out. But we trust MEC and Smartmatic. But we're asking MEC to look, that's why I was very specific. Sana kuti aone system yawo yayi. Angotionerako summation ya mavoti a Peter Mutharika from all polling centers kuti ikuyenda bwanji formula yake. That's why I was emphatic, because we have to be specific with our request, not just being vague and mangoyankhula kuti aone chani. We are pointing them to kuti muone apopo. Ifeyo, according to our findings, we feel apo pamene pali vuto. What was the other question, Messi? There were two, there was only one or two. Did you ask two questions, Messi? It was one, huh? Yeah, I think we do. I think that was one question, huh? And there was a Angaliba, Ruth Daud Suleiman, Ruth Daud, Angaliba. Where are you, Ruth? Oh, you're there. Going to Angaliba. We have served for 5 years. For 2 plus 5 years, 5 years, huh? Do Malawians have a reason to give us another chance? Funso limene mkanafunsa nthawi ya campaign panopo kama zama elections results kuyenda bwanji. But because you are my sister, I'll still answer. Yes, and very much so. All right? Yes, and very much so. Actually, many Malawians want us back. Actually, 50 plus 1 Malawians want us back in power. By the way, when I say we got this, we got this. That's why unafunsaso za zimenezozo kuti we got this, komano bwanji mukudikira kuti a MEC aulutse kaye kuti machanjani e mwaberedwa? Put words in our mouths. We never said taberedwa. It will not happen. It will not happen, not at all. Ah, mwaona Jesse ali apa, Kadzipatike, Ochilondola ali apa, Ogumba ali apa, Akonde ali apa, Anansetembo ali apa, Achanthunya ali apa, Atsogo Acholera ali apa. Ah, no, Henry Mumba ali apa, Kusamba Zonza ali apa, angati bere Joshua Malongo, Joshua Malongo ndevu za masharubu alipo mpano zona akabere munthu passing masharubu a Joshua Malango? Sizingatheke zimenezo yayi. My point is, tawagwira kuba. In Chitumbuka, tavakola vakwiba, tavakola vakupanga vya unkhwibi. Then panali inaso, ukamaberedwa nyumba kwanu, Ruth Daud, wapeza akuba kukubera, ah, amazikaye kuba pene ndandaule, eh? Abere amazika abekaye akundibera ine. Ah, ah. Tawagwira ngwi gwi uyo, tawagwira. Patrick ndani from Umunthu FM, ndani? Patrick ndani? Kachere on the word. Perfect. Friday, when I had a press conference, my message was calling Malawians to be calm and peaceful and remain peaceful. Zomwe anapanga zoti DPP ku Blantyre kupanga ma demo and like they thought they were that for long. They can't, they can't. If it was, oh, amene apanga media ndifeyo, but we've told our people, go to headquarters, you see a lot of youths from all over. They're staying there at the moment. Ah, bwerani SG, bwerani, bwerani, bwerani. Timapa kuti ena kangane mpando wanu foti agumba sauna ukondo agumba iyayi ndi ati eh angateke mpando wa SG. Now we are good our people. If we want that, we're gonna reach them, but we don't. We are a peaceful party and timu yowina simaponda iyayi opang'ono. Unamona Mbappe akuponda? Mbappe samaponda, Mbappe iyayi. All right, another set of questions. Mwina afuna akanthu aka amene omaliza the other set, yeah. Take the last three, right? Yeah. Please make it brief, to the point, and don't repeat. Dzina langa ndine Wazimbabwe kuchokera ku Kasungu Radio. Ndimafuna tidziwe nawo kunena kuti kufika na lero bungwe la MEC latsimikizapo zotsatira za ma councils 9. Pa ma council 9 amene bungwe la MEC latsimikiza, ndimafuna ndidziwe kuchokera ku chipani, muli nayo vuto lina lililonse la ma results amenewa? Zikomo kwambiri. My name is G. Michael. Just a moment. All right, another. Yeah, my name is Jim Michael from Jim Michael. Jim Michael. Jim? Michael. Michael from England? No. Jim, okay, Jim. Yeah. Okay. GBS TV. Cha? GBS TV. GBS? Yes. Did you mean? Area 17. Yeah? Behind the Kamuzu Institute for Sports. GBS TV? Yes. Kwezeko mwawo. GBS TV. Oh, wow. Okay. GBS TV. All right. You have just indicated some of the challenges which you have noted during the electoral process. Now, I wish to know how are you going to make sure that you are seeking for clarity doesn't compromise the MEC services and maybe their process of coming up with official results. Thank you. Your English is too English. How? From the challenges which you have noted, I wish to know how are you going to make sure that you are seeking for justice and clarity does not compromise the Malawi Electoral Commission services and coming up with official results. All Thank right, you. Thank you so much. Caro Kachiwanda, Linga FM Radio. Linga FM. Yes. Area 14. Yes. Caro Kachiwanda. Just a moment. Mwakambapo kuti ma monitors yanu anatulutsidwa nthawi yowerengera mavoti. Not onse, mostly in the eastern. Mostly, yes. Mwina izi mwadziwa liti, kupangiranso kuti dzana panali ndithu press briefing ina Lachitatu madzulo ku headquarters, simudafotokozeko za izi? Komanso kupita chitsogolo, muonetsetse kuti mwina pakhala njira zotani kuti mavoti amene amawerengedwa m'madera amene ma monitors anu munalibe pakhale kuti palibe chinyengo china chilichonse chimene chinachitika? Zikomo. Ine ndi Luse Kadzongwe kuchokera ku Mibawa Television. Luse Kadzongwe kuchokera ku Mibawa. Pamene mukudikira kuti MEC mwina liyankhe madandaulo amene mwakapereka, anthu anu, funso ili nafunsanso Madamu Kabwira, anthu anu mukuwakonzekeretsa motani kuti chotsatira china chilichonse chimene chingabwere athe kuchilandira? Zikomo. Running mate, over to you. All right. Jakabwereso. Lero ndaphunzirapo kuti kuli GBS TV. Alinga ndikuidziwa ya Alex Major. Iziwa. Kano just a minute. Kuna namba ndi Lapken, eh? Lapken was the first one, then Katata, okay, fine. All right, thank you so much for the questions. I think that's the last set of questions. Kwadakale hapa. Wison Lapken aku Kasungu Radio. Mnafunsa kuti kodi a MEC apangapo announce za ma councils 9, inuyo mwe ndi ma issues ndi ma yasamene mukupemphani, mundilole kuti pakali panopa ndisayankhe funso limene lolo popeza tikupanga follow administrative procedures ndi a MEC. Ndi pempani ma journalist, koma makamaka Wison Lapken, funso lako pepa sindiliyankha kaye pakali pano, but I think yankho libwera as we go along tomorrow or by Monday or by Tuesday. By close of the tomorrow, I think some things will have happened kuti mumve mayankho athu. One thing we want to make it clear is that we'll never antagonize MEC, never. Never, never, no matter what, we'll never antagonize them. That's why in my statement I said, good, we are following administrative procedures. Should we not get justice through that, we will follow civil procedures. If push comes to shove, even criminal what? Procedures. So, I think that's how I can answer that question. Kuti mundilole kapakali panopa ndisayankhe kaye. Koma we are pursuing every administrative procedure, and some of the things singaziyankhulika pa media because they are sensitive in a way, and I don't want to be misinterpreted kuti I'm attacking MEC or whatever and the like. Never attacking anyone. Jem Michael, my friend from the Great Britain, Jem Michael, GBS TV. Where are you, Jem? Are you Jem? All right, good to see you, my brother. I like your question. I like your question. Thanks for that question. I was in our pursuit of justice and seeking clarity to our concerns. Are we going to compromise MEC? We are law abiding. We have the most worst evidence, more than Atipex, in terms of the gravity of the irregularities we have seen, is more than Tipex. As I said, anzathu aja athamangisa mamuna awo athu in their strongholds. In our strongholds, there's no incident of anyone being chased or beaten, not even one, because we are peace and law abiding. Peace loving and law abiding. Peace, love, and harmony. You know that song, huh? Joseph Hill Kacha. That's who we are. So, in our pursuit of justice and clarity, be assured, and be assured, we'll never antagonize MEC or any other state institution. But we have trust in the process, and we believe justice will be granted. Caro Kachiwanda, when did you know about this? Nayankha tu mafunso limeneli. We said no repetitions. And on that one, ya mamuna being chased. Nanena so kuti tinaziwa siku lomwelo Tuesday madzulo, and the complaints were lodged ndi ku MEC. Nanena choncho, nayama choncho. They were lodged siku yani lomwelo. But now, as a party, we are putting all those together. SG maybe to maybe put mina mawa akawapanga lodge ku MEC all those stuff kuna kuti ah tinapanga lodge 40. We are correcting from various, so we don't want to go to MEC nkhani imodzi ipite ndi everything to do that kind of particular nkhani. So we are getting from various statements from various people kuti no, mawa lino zipite pamodzi. This is what happened with our monitors, and this only happened in Eastern Region and Sapitwa Belt mostly. Then wina ndi Luse Kadzongwe from Mibawa, akuti anthu athu tiwakonzerekesa motani kuti ma results akabwera? Tabwera kuno, Luse Kachiwa Kadzongwe, tabwera kuno, Luse. Ndifuna funsa kuti ulifunse, usafunse ndi mantha, yafunse bwino bwino momveka veveve. Come this side, Luse. Kwati unasira malire funso limenelo. No one will intimidate you. Nobody from Congress Party will intimidate you. Ask bwino bwino, peacefully. Mwamtendere. Tafunsa bwino bwino. Ah, amva. Oh, ufuna tenge Janet. Chuchuchu. Honorable, sinafunse mwamantha. Funsolo linali ndithu straight to the point. Pachisankho timayembekezera zotsatira ziwiri. Kukanakhala kumpira tikanati zitatu, kukhala draw, koma uku ndi kuchisankho, ziwiri, kuwina kapena kugonja. In case Malawi decides otherwise, as MCP, anthu anu, chotsatira cha chisankho chimene chichi tiyerekeze kuti chapita mwina mmene simukuganizira, anthuwa mukuwakonzekeretsa kuti adzathe kuchivomereza chimene mwina Amalawi angasankhe kuti akupangireni? Zikomo kwambiri, Honorable. All right. I'm saying this to Malawians and more specifically to members of Malawi Congress Party and the 50 plus 1 that voted for Chakwera. I say it again. I'm addressing Malawians, Malawi Congress Party members, and the 50 plus 1 that voted for Chakwera. Tiwakonzekeresa kuti azathe kuvomereza zimene MEC. Yanena. Zikomo kwambiri. Tiyamike kwambiri. Apa ndi pamene pabwera pamapeto pake pa meeting yathu, msonkhano umene timabwera kudzatsindika kuti chisankhochi tawina, tungodikira MEC ilengeze. Nde pa nthawi ino tifuna tipemphe amene anatitsegolera kuti tilandire pemphero, tonse tigonje. Nde ana, I think majananga ndi mnatse ya mutitsekereko. Titseke maso, tiyamike. Zikomo Yehova Mulungu okhulupirika, Mulungu okhala kumwamba, Yehova amene, Yehova Mulungu, munatilenga ndi cholinga. Tikukuthokozani Yehova Mulungu mutatitana Yehova malo ano. Yehova Mulungu, inde Yehova Mulungu, inde pa zonse Yehova Mulungu, pologalamu yonse monga muna Yehova Mulungu munayikizira kuti Yehova Mulungu ikhalire, Mulungu kuti munali nafe. Yehova Mulungu, tikukuthokozani ndi kukuyamikani. Mulandire ulemu, mulandire matamando, chifukwa choti Yehova Mulungu muyankha mapemphero athu. Yehova Mulungu, mukwezeke, mutamandike, mu dzina lopambana la Yesu Khristu tipemphera, amen. Thank you. Apo ndipo pa mtsiriziro pa msonkhano wa olemba nkhani umene chipani cha Malawi Congress, MCP, chinakonza kuno ku Capital Hotel mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo pamene akuluakulu a chipanichi akutuluka tsopano mu chipinda muno, ifenso kuwulutsa kwathu tilekeze pomwepa. Dzina langa ndine Dave Umar. Pitirizani kutsatira wailesi za MBC. Mwakoma nonse, zikomo.